Helo, blwyddyn 11. Miss Yapp yma. Eisiau mynd dros cwbl o drefniadau sydd gen i rhwng 9 a 27 tygau, really. Felly, rhwng 9 a diwrnod canlyniadau. Mae'n teimlo'n bell ffwrdd, ond dwi'n rili ddim. So, dyma beth sydd gen ni. Os oes unrhyw cwestiynau gyda chi ynglyn â cyfnod arholiadau, study fi, chi wedi clywed rhywbeth yn wahanol, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Dyma'r trefniadau mwyaf diweddar a dyma rai sy'n mynd i stico, okay? Felly, chi'n eich amser bach i chi nawr. Gwyliau Pasg yn digwydd o dydd Gwener am bythefnos. Falle mae rai o'ch staff chi wedi penderfynu trefnu sesiynau adolygu yn ystod y cyfnod yna. Falle ddim, mae hwn yn cyfle rili da i chi sicrhau bod pob dan o nodiadau gennych chi bod digon o cynrychiau i chi wneud, bod chi'n gwybod fel popeth ar-lein, gwefannau pwnc ac yn y blaen, fel bod gennych chi chunk mawr o amser chi'n gallu rhoi i adolygu yn ystod y Gwyliau Pasg. Wedyn mae gwersi yn parhau ar y 30 o Ebrill, iawn. Bydd gwersi fel normal am 3 wythnos. Bydd disgwyl i chi bob ma, trydydd, bob dydd ar amser, safonau ac yn y blaen. Mae'r arholiad gyntaf i bawb yn digwydd ar y 7 o Fai. Dyna'r arholiad rhifedd, felly mae pawb yn gwneud, dwi ddim yn reset. Felly pawb yn gwneud yn y bore am 9 o'r gloch y bore, so dewch i'r ysgol fel normal am 7:30. A wedyn byddwch chi'n sefyll ar arholiad, byddwch chi'n aros mewn ar y 7, a wedyn o'r 8 ymlaen rili, mae gen ni cynllun lle byddwch chi'n aill gallu bod ar y safle yn wneud adolygu gyda athro pwnc, neu byddwch chi adre yn wneud model dysgu ar-lein a fi trwy hwnna nes ymlaen. Diwedd blwyddyn 11 wedyn ar y ail ar 20 o Fai, ar fan hyn. Mae hwnna'n dydd Gwener cyn hanner tymor Sulgwyn. Iawn, bydd gen set 1 i 4 arholiad ffiseg yn y bore am 9 o'r gloch. Bydd y pobl olaf yn gorffen eu arholiad nhw just ar ôl 11. Falle 5 munud wedi 11. Felly, y syniad ydy yw bod setiau 5 a 6 sydd ddim gyda'r arholiad yn dod mewn amser egwyl. Gyda'ch crysau chi yn barod i arwyddo, dewch eich pens chi mewn, a wedyn mae gennych chi egwyl i arwyddo crysau gyda staff neu disgyblion neu beth bynnag. Gwers 3 wedyn bydd gennych chi arholiad. Na, I take that back, bydd gennych chi gwasanaeth, dim arholiad. Gwasanaeth gadael gyda fi a Mr Ifor, a wedyn bydd Mr Ifor a fi yn trefnu rhyw fath o weithgaredd i wneud off safle ar ôl gwers 3. Iawn, so ar yr ail ar 20 o Fai, dyna pryd ni'n dathlu diwedd blwyddyn 11. Wedyn mae gennych chi wythnos bant. Ar ôl hynny, does dim disgwyl i chi fod ar-lein neu ar y safle oni bai bod gennych chi arholiad. Mae'r arholiad olaf ar y cyntaf yr 20, yr unfed yr 20 o Fehefin. Mae'ch cinio ffarwel neu'ch prom chi, trydiau yn diweddarach, so ar y 4 ar 20, a mae'ch diwrnod canlyniadau chi ar yr 20 o Awst. So dyna un chi'n amser really bras. O ran y cyfnod adolygu, y bit pwysig, mae'r sir yn really pwysleisio bod angen i'n cadw blwyddyn 11 yn yr ysgol neu yn dysgu tan yr ail ar 20 o Fai, sef diwedd yr hanner tymor. Felly, dyma'r 3 opsiwn chi yn dibynnu ar beth sydd gennych chi ar y diwrnod. Os oes gennych chi arholiad yn y bore am 9 o'r gloch, chi'n dod mewn fel arfer 7:30, chi'n aros tan diwedd eich arholiad o leiaf. Chi wedyn naill yn mynd adre yn syth a chi'n ymuno gyda galwad ar-lein. Bydd hwnna'n cychwyn am 1 o'r gloch. Byddwch chi ar yr alwad am hanner awr i awr, a wedyn byddwch chi'n rili neu beth bynnag chi moyn. Neu chi'n gallu aros yn yr ysgol tan amser cinio, so chi'n gallu dilyn eich amserlen chi, mynd i'ch gwersi arferol, i wneud bach o adolygu gwahanol, gadael amser cinio, chi'n cael marc prynhawn, a wedyn chi'n rili neu beth bynnag chi moyn yn y prynhawn unwaith chi adre. Iawn, so mae angen i chi naill cael marc ar-lein neu marc yn yr ysgol am 1, a wedyn ar ôl hynny chi'n rili neu beth bynnag, does yma chi'n neud y 2 peth. Os oes gennych chi arholiad yn y prynhawn, chi'n gallu troi lan, mae'n chi fod yn yr ysgol am 11:30, a chi'n aros tan diwedd eich arholiad. O ran y bore wedyn, mwyn cael eich marc bore, chi'n naill gallu bod adref ac yn ymuno gyda'r galwad bore sy'n digwydd am 9 o'r gloch. Bydd yr alwad eto yn para rhyw hanner awr i awr, neu chi'n gallu dod mewn erbyn gwers 3, so egwyl i wers 3, a chi'n cael marc bore. Chi'n naill gofyn cael marc AM ar-lein neu yn yr ysgol, does yma chi'n neud y 2. So os chi'n dymuno dod mewn am wers 3 neu egwyl,
chi'n cael eich marc bore anyway, does dim angen chi fod ar-lein. Ond os dydych chi ddim yn mynd ar-lein a chi ddim yn troi lan tan wedi 12, chi ddim yn cael marc bore. So nad oes arholiad gyda chi ar y diwrnod yna, rhwng y 7 a'r ail ar 20, chi yn ymuno gyda'r galwad bore am 9 o'r gloch am tua hanner awr. Chi'n ymuno gyda'r galwad yn y prynhawn am tua hanner awr. A wedyn, rhwng y ddau, chi'n gallu gweithio'n annibynnol ar pethau chi. O ran bod ar-lein, dyw'r cod ddim yn barod eto. Mae yna cod Google Classrooms blwyddyn 11 gyda Mr Pew, so fi'n debygol byddwn ni'n defnyddio hynny. Byddai neu Miss Drifor yn cynnal yr alwad a bydd Miss Stewart sy'n gweithio yn y porth a bresenoldeb bydd hi yna hefyd yn cofrestru chi. Y reol ydy gyda'r dydd, mae angen i chi ddangos eich wyneb chi mwyn cael eich marc. Okay? Os chi yna a chi jyst yn cadw camera chi off, dydyn ni ddim yn gallu cofrestru chi fel yna, cos gall unrhyw un bod tu ôl i'r sgrin. Does mae chi cadw eich cameras ymlaen, byddwn ni'n gweud cameras arno please, byddai'n enwi pwy fi'n gweld, bydd Miss Stewart yn cofrestru chi, a chi'n gallu troi'ch cameras off chi am weddill yr alwad wedyn, okay? Ond mae hynny'n really bwysig, os oes dim wyneb, does dim marc. Mae'r mics yn aros i ffwrdd, wedyn mae cameras yn gallu aros i ffwrdd a chi'n gallu adolygu yn annibynnol. Dydw i ddim yn mynd i cynnal gwers, mae croeso chi neu beth bynnag chi moyn. Os oes gennych chi cwestiwn penodol am gwaith penodol, gallwch chi roi yn y chat a allan ni gofyn i staff i ddod ar yr alwad os maen nhw ar gael. Ond does dim disgwyl i staff wneud. Mae rhaid i chi hefyd aros ar yr alwad, so bydd Miss Stewart yn monitro pwy sy'n aros yna am y 30 munud mwyn derbyn y marc. So ni'n mynd i wneud cofnod o pwy sydd yna. Ni hefyd yn mynd i wneud cofnod ar ddiwedd yr alwad. Mae'r pobl ar y 2 restr yna, chi sy'n cael eich marc cofrestru. Mae'r sir yn really pwysleisio, maen nhw yn tebygol o roi fines mas i bobl sydd yn dangos presennol debusol yn ystod cyfnod arholiadau. Mae lot ohonych chi yn isel fel mae 80%, a mae angen i ni gwella ar hynny, neu sicrhau bod ni'n aros mor uchel a ni'n gallu. Rili gyflym nawr trefn arholiadau, os oes gennych chi arholiad yn y bore, chi'n cychwyn am 9, mae angen i bawb bod ar y safle erbyn hanner 8. Arholiad yn y prynhawn, chi'n cychwyn am 1, mae angen chi fod ar y safle erbyn hanner 12. Os ydych chi yn hawlio prydau ysgol am ddim, neu chi eisiau cinio cyn eich arholiad, mae croeso chi wneud yn ystod cinio 1, bydd blwyddyn 7 a 8 yn cael eu cinio nhw pryd ni anyway. Neu mae croeso chi mynd y dod a mynd i'r siop, neu beth bynnag chi moyn, ond bydd tablen i chi arwyddo mewn ac allan pob tro fel bod ni'n gwybod pwy sydd ar y safle a pwy sydd ddim. Normal nawr, cynllun eistedd yn mynd i fod ar y ffenest a bwys y prif swyddfa. Os oes gennych chi problem gyda'r cynllun eistedd, mae rhaid siarad gyda ni cyn yr arholiad. Does dim pwynt wneud tra bod ni'n cofrestru, cos bydd dim amser i ni wneud. Os oes arholiad 1 awr, y reol ydy does neb i fynd i tu bach heblaw bod tisoraeth meddygol gennych chi, mae'n sortio mas pwy sydd gyda tarion las, gyda'r staff arholiad fel bod nhw'n gwybod, a does neb yn gadael yr arholiad yn gynnar. Dwi'n chi'n gwybod hynna yn barod. Cwestiynau fi'n gallu meddwl am, os oes mwy, dewch i weld i amser eich cinio. Mae gennych chi caniatadu ar y safle, jyst bod chi'n arwyddo mewn mas. Mi fydd eich athrawon chi yn dilyn eu amserlen nhw, so bydden nhw yn eu ystafelloedd os oes gennych chi gwers gyda nhw ar bapur, os ydych chi gyda unrhyw cwestiynau am y pwnc neu am yr arholiad y diwrnod cyn neu beth bynnag. Byddwn ni'n cysylltu adre os dydych chi ddim yn mynychu sesiynau ar-lein a chi fod, neu os chi ddim ar y safle digon. Dydyn ni ddim yn mynd i gallu rhoi offer allan ar gyfer arholiadau cyfrifion efallai yn enwedig y bore hwnnw. Mae angen i chi sortio nhw mas eich hun, please. Falle bydd rai adrannau yn neis iawn i chi ac yn rhoi i chi ond y diwrnod cyn. Peidiwch wneud 5 munud cyn yr arholiad, bydd pobl jyst yn brac. A pob tro chi ar safle'r ysgol, heblaw am diwrnod canlyniadau results day, mae angen i chi fod mewn eich gwisg ysgol chi. Mae angen eich gwisg ysgol chi fod yn daisy, dydw i ddim eisiau gweld unrhyw polos gyda signatures plant o diwrnod dathliadau chi ar y safle. Mae hwn yn aros adre a chi'n gwisgo un fresh. Os chi angen mwy o polos, dewch chi ata i allai sortio mas yn y swap shop. Iawn, fi ddim eisiau hwn redeg dros 10 munud, mae hwn yn hir fel mae. Unrhyw cwestiynau, gofynnwch i'ch tiwtor, gobeithio bydden nhw'n gallu ateb. Os dyn nhw ddim, maen nhw'n gallu e-bostio fi. Neu dewch i weld fi amser egl neu cinio. Diolch yn fawr.